Nah, kalau yang ngumpul begini, kita ngopi nih, bukan main. Ini Kagak. Ya tidak, Bang. Lu nggak ada, Bang. Tanggal berapa ini? Gajian habis kosong. Ready buka nggak ready? Buka itu ready. Kita ngutang ya, iya. Ya udah sana utang, pasti dikasih sama Ready mah. Ya udah, gua pesan 4 ya. Ya 4. Red, pesen kopi bisa nggak deh? Bisa. Berapa gelas? 4. Ini beli apa ngutang Bang Roy? Utang dulu, Red. Ngutang? Oh iya, kagak ada. Kemarin ini belum bayar. Red deh. Emang lu nggak kesian apa, Red? Sama temen-temen pengen pada ngopi? Emang gue pikirin, saudara bukan, temen bukan. Red, bener nggak dapet ini, Red? Ada duit, ada kopi, ngutang mulu. Red, Red. Kagak. Aduh, nggak dapet kok ngutang. Buset, pelit amat sih Reddy mau Roy. Tahu, kasihan si Reddy mah uang kecil, modalnya juga kecil lah. Ah, parah tuh Reddy tuh. Ah, parah bener Reddy dah. Kuping gue berasa panas nih. Bocah pasti mau ngomongin gue tuh. Gue kan mau pindahan nih. Bocah aja gue pada suruh ya. Tahuan, mukanya nggak pada punya duit itu. Bocah, gue kan nggak pada ngopi. Mau nggak gue kasih kerjaan? Kerjaan apaan, Red? Iya, Red, kerjaan apaan? Nah, duit nih. Gue kan mau pindahan rumah. Lu mau nggak bantuin? Ntar gue kasih duit. Mau, Red. Jadi, sekarang aja, Red. Ayo, ikut gue deh. Berangkat. Jadi ini ngopi. Jadi. Maaf. Si Reddy mah segala apa bahaya ditaik-taikin, kalau batu bola lah, udah dua kali besar. Iya Bang Roy, orang banyak banget lagi. Iya, apa namanya main HP mulu namanya, angkat enteng-enteng doang lagi. Apa sih Lai? Ngomongin si Mayer loh. Gua, lu. Lah gua kan banyak ngangkat Jor, ember, batu. Tadi gua yang ngangkat. Apaan ember doang yang lu angkat, itu juga yang complak lu bawa. Sak bae lu Yong, lu nggak ngeliat keringet gua pada gobios nih. Lu mah keringetan gua kagak. Bocah, gua ngambil duit dulu ya. Oh iya deh. Nih, utang lu pada. Nah, gue ngatur ya. Duit 200, bagi gimana nih? Kasih Bang Roy itu yang paling tua, dia ngatur. Kan duit 200 nih. Biar adil kita, sesuai dengan Undang-Undang 45 dan tentang peraturan tenaga kerja UMR, di mana di situ tertulis tentang pembagian yang adil dan merata. Gua 100, lu 100 bertiga. Nih, pegang. Dia bego apa gila sih, Lai? Oh. Kagak bisa begitu, Bang Roy. Enak di lu, nggak enak kita bertiga. Bener lu, Yor. Iya, menang banyak. Menang paling tua. Iya, ya. Gue bersih-bersih dulu. Badan gua kotor. Ngambek. Parah. Tahu sih nih, Yor. Ya udah, soalnya minta minum sama si Reddy. Udah, gue yang ambilin dah. Gue minta sama Reddy. Ya. Udah. Red, ya. Minta air 3, Red. Iya. Air putih kan, ya? Iya, air putih. Maaf ya, duit kita bagi dua aja gimana? Minum. Caranya gimana? Ya. Aduh, Bang Roy gimana? Tenang, Bang Roy mah kita kasih gocap aja. Bego kita bagi dua. Bismillah, pegang tuh. Apaan, Ri? Udah, pegang aja dulu. Ini yang kita racunin. Aduh bae lu. Pan gua mah mafia lah. Gila bener otak lu, Ri. Gua nggak nyangka. Obat bius nih, Lai. Waduh, kacau. Paten. Langsung pules. Iya, gue nyuciin dulu ya, tungguin warung gue dulu ya. Ya, jangan lama-lama. Enak aja sih, Bang. Dapat duit. Yang lain gua racunin ya, air tiga-tiga ya. Biar pada tidur pules gitu. Ayo, Ri, cepetan, Ri. Ismail udah kelihatan, no. Nih airnya, udah minum dah. Wah, baik banget ya. Makasih, Yor. Emang gua lagi haus banget nih. Ayo, Ri, minum, Ri. Nomor satu emang baiknya dia ya. Nih, roti jatah gue nih. Oh iya. Nih, yang ini ya, yang tengah ya. Mana Ini ini? lah, ini lah. Enak kayaknya nih Oh, rotinya. main. Ini udah gue gigit. Enak, Bang. Mantep ya. Mantep. Kaki lu pada lemas nih. Duduk, Ker. Duduk, Ker. Duduk, Ker. Set. Duh, pala gue tambah berat nih. Sakit banget pala nih. Aduh. Yor. Set. Obat lu paten, Ri. Wah, jadi kita pergi dulu nih. Aduh, malah gue puyeng juga lah ini lah. Iya, Ri. Wah, gue juga pengen begini, enak nih. Aduh, sama-sama gue juga nggak kuat nih. Ih, ini bocah pada pulas ini. Wah, kecapean nih bocah nih. Waduh. Ini bocah dapat duit apa ya? Iya, jadi gue yang dapet. Ada apa? Waduh, ada airnya lagi. Kebetulan gue lagi lapar nih. Aduh. Ada sedikit. Enak juga nih roti nih. Oh, ini. Lauk banget, Bang. Ini, kepala gue jadi keliangan ini ya. Aduh, kurang. Udah pada kemana sih dia? Seri, pada joprak begini bocah, kenapa ini? Yar. Hai. Roy. Pada mangap. Ri, buset, pada kebluk-kebluk banget tuh. Ada duit ini. Dasar pada bego lu. Plus-plus banget itu. Sampai duit lupa. Gini, Jono emang berkah Jono mas. Action. Mau. Apa? Lagi. Anjing ini. Action. Kan gue banyak tadi ngangkat lah. Action. Tenang, Bang Roy mau kita kasih gocap aja. 75. Tenang, dia mah kita kasih gocap aja. Ini berdua kita bagi dua. Berdua. Mau ngapain gua?